Banwaan. Para sa karahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait, di kakagat, hindi pupukin. Ang taong walang kusa, hindi pagkanting. Lali ng naghihintay ng awa. Araw, walang gawa, hindi lang tungunganga. Ang dapat gawin, dapat pupukin. Magatugang good morning po sa Indo Gabo sa Giraray. Welcome po sa programa Tingog ang Banwaan. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, kita ko na po iribanan. Ini po si Mardila Daingiba, Sadit Sanak Merotian. Hanggang 10:30 po kita sa mga impormasyon, mga istorya, mga dugang pa mga impormasyon, mga pangyayari sa palibot. Sarabay siyempre dyan ang mga pag-iriban niya to. Giraray, tapos si Chief Ramir Tanay sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez dyan po sa DCGB Social Media Department, ito yung pong IT. Si Shara May Liron sa Production Assistance Center, yung man si Jenny, si Angel at saka si MJ Jaresco dyan po sa Newsroom. Sa luwas, siyempre katuwanda para po sa mga nairib ng mga historians tuwing mamagariba sa Megapulse Patrol. Yan po dyan si Joshua James Bino sa Daraga, Karen Nicole Ala dyan po sa City Hall, partner Alar Mario sa Capitolio Provincial, asin sa mga istoryang nakakalap niya dyan sa Surna Partikan Ligaspi. Siyempre yaon man mga tugang si Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasarita sa 3rd District, Pading Jomar Ben sa 1st District. Pagkatapos siyempre si Henry de Boy Matang sa mga pong piloto sa mobile. Ang kasabay niya ito po dyan ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kapos pinapapon sa magbang morning. Pinasaludar mga kabayan naman sa napigagibot sa kanyan. Sana po okay ka mo. At agad namin na makapaglingkod ng tapat at tama ko niyan pong aldaw. Miyerkules, petsa 18 na sa bulan ng Setyembre. Ang bilis adi. Ano pa kayan? Pukin. Saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Tracing aldaw na sa namapile na kita. Ere, Walang dila. tracing aldaw na sa napalanjeng. Ma-file na kita kan certificate of candidacy. Buhay, walang kibot. Nangyayari, adi. Ganun kabilis ang panahon, mga birds. Di ba? Kasi sa mga maparehistro man tabi, o maghabol na kamo. Yan. Maparehistro, maghabol na. Ano itong pag-extend kang so online na mapa-reactivate ka, yun ang in-extend ng yun ang extend ng COMELEC. Yun ang sinabi ni Chairman Garcia. Pero yung po na pagparehistro mo, na ngaya mapakurihir ka kan sa imong pangaran, gusto mo nang gamiton sa apelyido ni Mister, tanag-agum ka na o nagpaagum ka na, ay di pwede mo nang gibuon po yan dyan. O kaya naman gusto mong mag-transfer from one barangay to another barangay, from one city to another city, from one municipality to another municipality, from one province to another province, di ba? Pwede mong ibuon po yan, mga tugang, hanggang pitsa 30 na lang kan Setyembre. Iyo, pa-share ka mo dyan sa mga opisina kang COMELEC. At saka igwa pa yata na mayroon pa ba na yan, mga satellite? Parang wala na, no? Parang yung next 2 weeks na to is dedicated na para sa mga mapasiring sa mga munisipyo. Diyan sa mga mga COMELEC registrars office, di ba? Ayan, okay. Sabi ni Jose Rebillon, good morning, idol. Watching po digdi, Purok Uno, Barangay Pawa, Tabaco City, as always, DCGB. Oy, good morning man po sa mga tagbang-tabay nato. Diyan po sa WGB.
Diyan po sa Tabaco. And then si Bing Boris, good morning Papa Mar. Good morning everyone. Always this is GB number 1 nakatutok everyday. Yan, good morning po Tabi. Alright, iyo yan. So mga magiging 18, mga tugang sa bulan ng Mayo, halimbawa Mayo 12, aldaw ng eleksyon, 2025, yan, pwede kang magparehistro. So mga SK, na-register ng dati, asin madisutyo na ka mo, dahil ako magparehistro ta. Bahala na sa Comelec yan, mag-transfer, mag-migrate kan sa indong para maging regular na kamong taga-boto. O di pag-aro na ka ng sitwasyon mo, di duwang beses ka maboto. Boto ka SK, boto ka sa kapitan. Di ba? Pag-aro na ka yan pag mangyayari na. Okay. So anyway, duman po sa mga kababayan ta, dito pagsayangon niya opportunity na pigtataw sa tuya kan gobyerno na matanos ta sa yung mga record sa pagparehistro. Taigwa man pong proseso yan. May mga pinaggagibong mga pag-review, as in, kung minsan may mga nagko-contest o nagko-contestar, nagko-kontra dyan sa pagparehistro kan sarong persona. So yun na po yan ang pigigibo. Tapos sabi piglilinig po niyang kimaray ang mga listahan. Magparehistro ngayon kamo, tangani ngayong makasabay ka mo. Kasabay sa Jerome. Mariste ta, makasabay na. Dahil na magalat kan last day. Tempo ang ugalit ang Pinoy naliun ta na. Pag may pagkakataon, paitun ta na tulos. Sabi baga, strike when it's hot. Di ba? Pasyaran ta na tulos ang Comelec, paristo kita. Okay? So ito man na mga, di ba, di ka mo nakaboto, ninduwang beses, mga tugang, 2 beses na eleksyon, nasunudan, di ka mo nakaboto, aba, hindi, pwede nung ipa-reactivate po tabi yan, magpa-reactivate. Hello kay Sis Amy Basco, nagantabay, siling man kay Lydia De La Torre Magdaong, good morning watching from Barangay Banyag, it says good morning everyone. Ayan, good morning po tabi, Ma'am Amy. Good morning sa mga kababayan natin. And then sa mga nagbe-birthday sa kunyan, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-celebrate kan anniversary, happy anniversary. At saka ito po ng mga kababayan nato na mga dayo, mga turista, be it local or foreigner, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment, tabi mga kababayan. Yan, maglinig-linig na. Tanag-init-init na ang aldaw. Sana po magdara-diretso na yan. Tama ka pamara. Hanggang nyan, dumog pa Jerome sa jacket ko. Kaya mas kililipot ako digdipig. Titios ko na sana. Taon ni ngay mo minarana. Rinapado ako kan oran ka sa bagong mag-alas 3. Ang nyari, paglaog ko ng gadyan, isus na trimunada ito. Makangadara ko launo na oran. May makabot ako dyan mga sa may garahe na. Bako. Tumi. Si Papa Mar. Alam mo, ma-jacket ka pa ito. Aranin ko na. O maringkot ka pa. Aranin ko na. Dahil mo pating masirungan duman. Tumay nakaparada man. Diyon sa may kanto baga. Anyway, duman sa mga kabayan. Tapos siguro sa napirmi ning mga pamandong asin iba pa. Sa mga nagmotorsiklo, ingat-ingat po sa highway, no? Pati sa mga kababayan nato na nagdadrive ng mga auto, ingat po pag mauran. May mga, may mga abiso yan, baga pag may mauran, mga tugang, na dapat day kita day kita ma-disquido. Dapat pag mauran, mga tugang, pag nagdadrive, dapat na buksan mo sa windshield wiper. Di ba yung wiper? Dapat, di ba dapat gani pala ang motorsiklo, igwa man na wiper ang helmet tadi. Igwa ka na pigakagsa na. Tertanggal, ikag dyan na nag-wiper man siya. And then, siyempre pag nag-drive ka ng mauran, dapat magpailaw ka. Talalo kung mga matindi ang uran, may minsan zero visibility. Lalo ngunya ng mga asphalt overlay, baga maitom ang tinampo. Di ba? Lalo kung naipangkurit, sumago pa sa ng asphalt overlay, abaan na. Pag napasinala ka dyan, kung bakong naungkang ka sa gilid, mga tugang, napatahaw ka na, nakalaog ka na pala, sa kurit ka ni ba? Di ba? Bangga ka dyan. Turn on your lights. Make sure you can be seen. Use low beam. Ayan. So, dahil man pagano, dahil man mag high beam, sala man yan. Naka low beam sana. Basta mailing ka,
Di ba? So mga may accessory lights man, yun. Ang accessory lights nindo, mga motorsiklo, dahil pagkag sa itaas na nakatutok sa driver. Di ba? Dapat doon sa baba, na mailing mo sa tinampuki maliwanag. Araw ka ng pagbugtakaan. Pero dahil man po pigbabawal yan. Tawan time nasita ako, na para ako, kasarong enforcer, bawal nga yan. Ako for protection ng paggawang na dapat ako nakasama man ng lugar yan. Nabisita lang kan LTO pagparehistro ko. Ayun nga yaw, sige. Tapos mga tugang, magpaluway-luway sana. Dahil ano ran, sabi nga ni Kayan, pwedeng makapagpaal na sa tinampok. Di ba? And then, duragdagan mo sa distance, dahil ka makatutok. Do not backtail. Sabi nga yan na. Dahil pagtutukan nga yan, ang lubot. Kan sa imong kunyan. Kan sa imong kasunudan. Dapat mantiniron mo mga tugang ang distansya. An ideal ba kan? One vehicle ang distansya. Dapat. Dahil ka kung pwede pang dagdagan mo pa, tangani na ang mga rimalaso baga, dahil mo maintindihan. Tapos luway ka sila. Tapos, mga tugang, mag-iingat ka dyan sa ligis kan mga nakatambak, kumbaga naka-stack na tubig sa tinampo. Tamay nangyari na kayan, Jerome, ambulansya, makaskason, luminayog pa sining sa kabasan. Hello, Sir Bert. Natatandaan mo pa ang nangyari sa iyo. Di ba? Kaya po tabi, ingat-ingat po kita. And good morning pala sa pamilya Bandola. Kay Sarge Henry. Salamaton, Sarge. Duman sa masira mo na native na manok na tinutungan at saka ginataan adobo. Pangyari. Nakasalbar si Papamar. Kampamanggi, asin ngunya na pamahaw pagkaaga. Igugununan mo yan. Salamaton tabi, Mano Henry. Ikanan tunay. Igugununan mo, hinanapanap ka ngayon ni Sarge niya. Kung nga ka da ngaya, tao ni ngaya, may tao ngaya sa imo. Nanggana kaya si Papa Bert, mga tugang sa truki sa ning manok kasubong, makasud, manasambot. Natawan man kita kikairasan. Marere ito ligtas lamang sa pilay. Di ba? Ligtas lamang sa pilay. Alright, mga tugang, dugangan na po mga istorya ali po dyan sa luwas. This time, mga tugang, pinabalik na so yan pong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Bless come in. So, salamat, Direktor, sa mga dagdag panyatong bareta. Hali, Barangay Kalsada, Ginubatan, Tumalabnig, Barangay Malabnig, Anas Pataas, ang lokasyon digdi, may potoro ini sa turismo, kung saan sa administrasyon ni Mayor Chino Garcia, ini ang focus na ma-develop asin maging pamusuman na tourism site, pagabot kan mga aldaw tabi, Direktor Mar. Saan yan, partner? Malabnig? From Kalsada to Malabnig, anas yan pataas, gari umagid man sa Kitwinan, overlooking man ang kapalibutan. Dakul na talaga ang marayrahay man na dyan sa sa Ginubatan. Oho. Nagahabol man ang Ginubatan pagabot sa turismo. Ang kaipuan sa nadigdi, road network. Yes, at saka yan, di ba may ginibong garot team si Mayor Chino na naglibot pigharanap sa mga may potential na mga pwedeng dumanan. As in ma-develop, di ba? Mga lake, mga lake, di ba? Ngunyan, iyan overlooking naman, overlooking. Overlooking man ini, may was pati. Basado kay Congressman Joey Salceda, durante kan Congressman pa siya kan 3rd District, pigla-klasipikar niya ang mga barangay na ini na urban group area. Pero bako gustong sabihin dahil na lamang ki agriculture digdi. Okay. Kaya digdi itinugdok itutugdok pa sana sa barangay Malabnig an agri center. Agri center. Oho. Di sentro na inikan mga farmers. Kung saan sayrarom na bagay ini sa groundbreaking activity kanakaaging aldaw asin presente mismo si Congressman Joey Salceda. Okay. Sa pagtaram kan Congressman hagad niya ang katabangan kan UPAP, DAR, Department of Agriculture, DPWH sa pag-develop kan mga tinampong ini. And ang slogan niya,
aram mo tabi direk an slogan niya. Ano nga? Ano? Wara lapok ulaboy sa ginubatan. Uy, pangyano daw. Wara, lapok, o laboy sa ginubatan. Wara dugi. Gusto sabihin ko konkreto niyan. Padangogunta, ang boses kan congressman kan segundo distrito. I truly believe that from Calzada to Maladnig is the way to build the Greater Kinabatan urban growth area. So when you say urban, doesn't necessarily mean there's no agriculture. So that was a long time ago, 18 years ago. So di ako na umana, natawan ako ng chance na may padagos. Siguro kung sa katabangan po ng OPAPRO, and of course, ng DAR, ng DA, pati na po ng DPWH. Makita po ninyo na hindi ako magluntog na sa kundi na paril namin. Ang theme song ko talaga, na po kasi ginagawa. Sulap ko sa nasa utang-tapan. Ora lapok sa ginubatan. Lapok sa ginubatan. Ang nyari, di tama man yan. Bata patukan iyan. Dapat talaga, ano yan. Saka kung ibo na tourism sites yan, pwede yan mabudgetan kan DPWH duman sa, lalo kung deklaradong tourist destination na yan. Yung road leading to tourist destinations. Tapos, minutan ka pa, may mga tinampo na, iyaon ang mga pwedeng mga tanuman. Kung ma-establisher na yun yung mga tinampo, tourism site, tapos konektado na ang mga tinampo pasiring sa mga agricultural land, parte na sa mga parauma sa magkabibirinipisyaran kayo ni sa pagluwaskan sa ilang mga Kahit puwan sa na dyan, tultulod ang patinampo na may kalitulos, tangani na dahi man madiskwidon na sa baba. Di ba? Okay. Tapos aramon kong ang daga dyan matagas, tabaga kong buldosiro nan, lalong namarangkal kita dyan. Estudyaran man niya siyempre. Pero magayon na plano, dapat konkretoon, tanganing ang pagtukad lamang, marirahay. Okay? Yan, tabi direkan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugang na istorya yan. Ali po dyan sa luwa, sa bagay po kasi ang pag-ariba sa Chief Jimmy Nasalita. Ayan ba, no? Padagos ang mga paggibo ng mga lakdang unyang kan sa tuya pong mga lideres para sa mga road networks asin pagpakusugan agrikultura. Tadyang baga tabi sa 3rd District talagang ano yan, sabi nga ni kaya ni makusog ang agriculture dyan. Kaya baga mga tugang maski si ano yan, Mayor Tainando, si Congressman Didi, padagos ang programa man manungod po sa turismo asin manungod po sa agrikultura. Di ba? Dingon yan, yan na, mga tugang, si Congressman Joey, mga gobernador baga. Di ba? Mga gobernador, ginari si Congressman Joey. Kaya, yan po, padagos po ng pag-esforsos na magka-iguaning mga proyektong mga siring. Di dakulang bagay po yan, mga tugang na dakulang tuturang tuwang para po sa kakaray kang kagabsan. Hindi siya na magrautan. Magtrabang tabang. Madali na magkabaranga naman ang mga kababayan ta. Di ba? Pitsa 1 kan Oktubre, basta 13 days from now, ma-file na kita kan certificate of candidacy. Natangitat kita. Kamo pa lang, kamo. Sarawayo na. Ma-file na kamo. So mga gustong magkandidato, mga tugang na senador, yan. Pitsa 1 hanggang 8 ang filing kan COC. Duman ka mo ma-file sa Manila Hotel. Together, mga tugang with the party list representatives. Di ba? Kung pirang nominees yan, tulong nominees, di ba? Kada party list. Pasiring ka mo duman. So mga lokal, magpon sa district congressman, sa mga ano yan, sa mga gobernador, vice-gobernador, sa mga board members, sa mga alkalde kan syudad asin banwaan, mga konsihales kan syudad asin banwaan, ma-file ka mo dyan po sa mga
COMELEC offices nindo sa lugar nindo. O, di ba? O, yan po tabi ang mga ano yan. And then, after October 8, bawal na ang substitusyon ng kandidato except kung nagadan o na-disqualify so nag-file na kandidato. Yung nag-file ng certificate of candidacy. Na-disqualify o nagadan. Pwedeng salidahan. Pero, kung sa itong daiman ngayon na kung nang ilagod nga, ikanas na, ano kang giniribo kang mga panahon baga? May mga substitute. Ang substitution can only be made mga tugang sa time frame na October 1 hanggang 8. Halimbawa, nag-file ngayon si Chief Ramir ni October 1 bilang alkalde ka na buwa. Pagamot kang pitsa 4, nagbago sa isip ni Chief Ramir, ay, dahil na sa nalugod niya. Unin na yung sana si Hana ang pakandidatong ko. Pwede niya itong gibuhon. Yan. Pwede itong isubstitute. Tabi. Pero kung luminampas sa pitsa 8, ay, dahil na kunyan si Chief Ramir, diretso sang kandidatong alkalde. Haro lang kaya mga tugang ang sitwasyon. Tapik bawalan na ito po na haranin na sa eleksyon, biglang sinalidaan ki iba, nagkaralula sa mga tao baga. So iba may nagkadarara. Kaya yun na po ang mangyayari. Ngunyan, dahil na yan magigibo. Kaya mag-reskusar na kan mga kaipuhan. Sa mga kaipuhan ng mga dokumentos, asikasuho na sa mga KONA, yan, Certificate of Nomination and Acceptance, mga tugang, prepararo na. Tangani na pagsumitir, mga tugang dainan titsiburitse. So mga retratong gaipuan dyan, asikasuho na, i-download na mga tugang so COC sa website. Okay, magagadyan po sa opisina kang COMELEC. Ganyan pa sana. Tapos panotaryuhan. Tangani po na ariglado kita. Ano pa yung kailangan dyan? Parang mayroon pa yata yan na sa BIR baga? So, stamp. Di ba? Yan pa, mga kaipuan. Magprepara na sa mga Tapos, magprepara na ka mo ng paroros. Tahala ba ang biyahe? Di ba? Mapile ka ng COC. Yan? October 1 to 8. Ang election period yata, January man simula. And then, yung kampanya sa lokal, mga tugang, Marso. So, kampanya sa national, Buda Party List, February 28 yata, kung hindi ako nagkakamali. And then, nasa March 28 yata yung start naman sa kampanya, 45 days campaign, mga tugang para po sa mga lokal na kandidato. Yun na yan. Halaba, ang paroros. Pag nag-file ka na, di ka na pwede magtago jing sa kunyan, sa Pasko. Di ba? Pag nag-file ka na, Jerome, hindi ka na pwede magtago sa Pasko. Kapag tinaguan mo sa Pasko ang constituentes mo, talo ka sigurado. Nangyari. Di ba? Yun na po yan ang mga sitwasyones. Magpasiguro at saka kita man ng mga botante dahil halaba yan, alaba pa na hiling tanak kung sisa nagkarandidato, adalan ta na sisay dyan talagang may mga potensyal na talagang makakatabang sa banwa, sa probinsya o kaya sa nasyon. Baga itong kung sisa ang itinulod kan sa tuyang pinag-idol ng mga leader, dumana kita. Nagaro kitang sa mga karabaw bagang may argulya na kung sa ginuyod, iyon na ito at itong gigibuhon. Dapat maging open sana kita. Kami kayo sa pamilya, open si Father. Bala ka mo kung saan ka mo gusto. I will not dictate who you want to vote. Bala ka mo may sadiri ka mong konsensya. Basta siguro kung saan na nindo, yan iboboto nindo, mga tugang minalaog naman sa kwalifikasyon na makakatabang talaga sa publiko, asin ba kung pagabat. Di ba? Asin ba kung ginuyod sana? Asin dahil na makal, kaya nang gana. Yun ang mga nagkakapera pong mga bagay na sabi nga ni kaipuhan pong asikasuhon, asin pag-adal-adalan. So alaba ang panahon tawang kaadal, mga tugang hopefully
na by 2025 mga tugang makapili kita kan mga tama asin magkakanigo na mga magiging leader kan sa tuya pong nasyon asin katong mga lokalidad. Bueno, dugangan ta mga istorya. Nasa linya mga tugang Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi, sabi ni BP. Joshua, good morning. Please come in. Nganing iwas lastro. Abo mo ngayon malabudan, mag-ingat ka. Bako man ngayon, kunyan. Respeto lang ngayon. Correct. Ta, ika nga may commitment ka na sinumpaan, dapat irespeto mo siya. Opo. Ang babae ay minamahal, kinakarinyo at hindi kailanman sinasaktan. Tama po. Okay? Kumusta? Ano mga pangyayari dyan? Anyway, Sir Mar, sa nagtag pa niya itong bareta, ipinaliwanag ni Congressman Jill Bungalon kan ako Bicol Party List. Ang rason ko nata sinapyasan kan Committee on Appropriations ang budget kan opisina ni Vice President Sara Duterte Carpio. Duplikasyon padi Sir Mar ang rason kunata so ibang budget ka na opisina ibinawas tangani ikaang duman sa magkanigong ahensya na yun talaga ang in charge sa nagkapirang programa na pinagpapautob kan na Vice President. Ehemplo ang mga medical assistance asin financial assistance kaya sa ibang pondo dadara sa DSWD. Tsaka DOH. Tsaka DOH. Kuya Sir Mar, na paliwanag tingog ni Congressman Bungalon. Mga membros ng House Committee on Appropriations, sila po mismo ang nag-move na i-reduce o bawasan ang pondo ng Office of the Vice President. Bakit? Nakita nila na yung Social Services Welfare Program ng ating pong Vice Presidente ay duplication o redundancy ng mga programa na binibigay na po ng ating mga ahensya ng gobyerno katulad ng DSWD at ng DOH. And that is why yung pondo na yon nilipat po sa pangapangunahing ahensya na yun po talaga ang trabaho nila na mag-implementa ng medical assistance, financial assistance, at burial assistance. Yan tabi, Sir Mar. Tingog ni Bungalon sa entrevista kan DCGB, asin iba pang membros kan media kan ini magkapagpapagwar sa Liga Specifica na kaalingal daw sa distribution baga kan ayuda kan birthday ni Marcos. Ayo, no, yung distribution ito kan akap. Bata so akap, question man kan Senado. Questionan. Itong sa committee ba ito, no? Committee on Appropriations ito na binawasan. And dahil nagpuo na ang deliberation sa plenary, yan pwedeng mag-stay yan o pwedeng mabago. Depende yan sa mga magiging daralagang kandiribate ka mga congressman. Correct. Yan, okay? Ay, tabi Sir Mar, ang dagdag na istorya, alidigdi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Magatugang, yan po ang mga dagdag nato mga impormasyon. So, yan po tabi, duman sa, ginibok ang House Committee on Appropriations, duman sa deliberation, dahil tayo nag-attend si BP Sara. Ito sa recommendation ni Congressman Jill. Ngaya, ibawas ta ini na mga social services na funding na pigahagad kang Vice Presidente because this is nga duplication kan mga pinagtatauna na mga serbisyo kan nagkapirang mga ahensya de gobyerno arog kan DSWD, DOH asin maging kandole. Yan. Igwa pa yung sa TESDA eh. Yeah. O di, ikagta na sa nangaya. So binawas, ikagta ngaya mga tugang sa DOH buda sa hindi po mga tugang na DSWD. So, tayo ngayon sa mga talagang major agency na nagtatao ngayon in ayuda. Okay? So yan na po ang nangyari mga tugang. So kung anong mangyari kan sa plenaryo, that remains to be seen mga tugang kung anong mangyayari. Alright, mga kapatid, pause muna tayo for some reminders para po sa mga kababenta. I will be back. Taod-taod sa naman po.
Ang Oras na oras po. hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ito po si Yasumi, siya po yung anak ko na biliary Atricia, 4 months old to 10 months old. 2020 po nung natulungan po ako ni Senator Bongo. Dahil din po sa Malasakit Center, natulungan po nila kami sa medicine po ni Yumi. Tatay Bongo, thank you po. I love you po. Lahat kami mga magulang, ginagawa namin ang lahat para sa mga anak namin. Si Mr. Malasaki Bisyo, ang magserbisyo. Senator Bongo. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon.
kasing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asking kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albayahet ang at lahat, oh. Albayahet ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Achoo! Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Polangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polangi kay Mayor Nonoy Kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang
Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Sa mga minabukas pa sa mga radyo, good morning po, Tabi. Yan. Udto na, maratana. Ay, mainit na. Sana magdire-diretso na pwede maghapunta. So latest na 9:40 na rainfall advisory, wala na tayo dito sa Albay at saka sa Bicol, ano? Mindoro and Romblon na lang. So sana magdire-diretso na po yan. Dahil nang may magsunod ng mga cloud clusters, tangani pong dahil na kita maguran. Makapamara na lamang. Ubas na, Jing. Ubas na dyan sa baba. Ayos na. Bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan da. Oy, mga taga Santo Domingo, iringat ka mo tabi, ano? Mga puser. Mga nag-imbalto sa illegal na droga. Ha? Huwag na kayong sumubok pa. Yan. Tang sabi mga tugang kan Santo Domingo Municipal Police Station, sa pangangenot mga tugang ni Police Captain Lani Dinayog, yung OIC, Chief of Police ng Santo Domingo, padagos po ang pagpakusog nindakan anti-illegal drug operation para makurtar ang mga ipinagbabawal na droga dyan po sa Banuang kan Santo Domingo. Takto lang iba dyan na nagtatransaksyon, mga agi man sana. May mga dayungan eh. Yan. Ang sabi mga tugang ni Chief, tiggiinganyar niya ang publiko na magtaw sa indaning anuman na impormasyon, magtiwala sa pulis, ha? Magtaw ng anuman na impormasyon na pwedeng magresulta sa pagkakaaresto, kansisi man na may kasalan, may pananimbagan sa ley, and pwede po silang mag-upload o kaya mag-text sa number 0949-461-4167. Ulitin natin na 0949-461-4167 para po yan sa mga taga Santo Domingo. Tayo ni po mga tugang, sigun man duman sa resulta kan ginibo na bypass operation kasubanggi mga tugang, mga alas 8:15 ng banggi, ginibo ang operasyon dyan po sa barangay San Isidro. Nagkondukta ng bypass operation sa mga tauhan kan Santo Domingo Drug Enforcement Unit sa koordinasyon po sa PIDEA Regional Office 5 and pinanginutan ni Police Captain Lani M. Dinayog na nagresulta sa pagkakaaresto kan sarong lalaking suspitsado matapos na magpabakal sa sarong police post surveyor nin sarong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalamaning pinagtutubudan na Cebu. Nasa kustudya na po kang pulisya kan Santo Domingo ang suspitsado na naampang sa kasong pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Asin ining matarayumpong operasyon mga tugang resulta kang kooperasyon ng komunidad sa PNP sa kampanya kan kontra droga. Ayan, sabi adyo duman sa mga kababayan ta. Nareport ni Jomar Casubago mga tugang na may nakumpiskar ang Santo Domingo Municipal Police Station
tabang kan mga taga-PIDEA, mga tugang na ano yan, saro pong sachet. Primerong operation ini na ginibo mga tugang kang liderato ni Captain Dinayog. 0.8 grams na shabu. May street value mga tugang na estimated street value na 5,440 pesos. Iyo po yan tabi sa resulta kan Baybas. Congratulations po tabi. Mga bossing diyan po sa Santo Domingo Municipal Police Station. Okay. Para po yan sa mga kababayan at saka sa mga kaobinisan. Huwag na tayong huwag na tayong magbalo-balo pa. Sumubok na magdroga. Dahil wala pong mangyayari sa sisirain lang ang buhay ninyo dyan. Di ba? Rato ng buhay nindo, rato ng pag-aadal nindo, pati ng pagrelasyon sa kapamilya, maging may nato ng mga payo, mga abas, kambako maninda. Di ba? Hanggang to the extent na maging kriminal. Di ba? Wag na tayong umabot pa sa puntong yan. Kaya, maski magtana-tana, dahil pagbalo Kapag yan nakatana kakaan, tas may nadanyaran sa utak mo, mga tugang, dahil naman yan masusulit. It will never regenerate, sabi nga niyan, mga tugang. And doon sa naman ang dudumanan mo, ulit unta, naunambitan ko nito ka ito, kapag na-imbulto ka dyan, lulong ka dyan, duwa lang ang dudumanan mo. It's either 6 feet below the ground ka, o tigba ka, or dumang ka mga tugang sa mental. Diba? Kaya wag na. Yung ibabayad nyo dyan, ibibili nyo dyan, ibili nyo ng pagkain o kaya ang mga gamit po nindo. O kaya i-save mo kung may sobra ka. Hindi may mga nagparatortang sa indo ka, niusi pa. Tanganing matapos na po yan. Diba? Kunyan, dahil na nagkatarakot, nagbaralik na naman. Ayan, mga nagkakapira pong mga operasyon po kang kapulisan. Tabangan ta po ang kapulisan, mas kurtar po yan. Matugang na illegal na droga na nagraraot mga tugang sa buhay kan sa tuya ada mga kababayan na sabi nga ni kaya ni sisikap na makaigoning maray na buhay pero titintaran mga tugang kayan po ng mga nagpupus o nagbubusol kan illegal na droga. And it's good na may mga kapulisan po kita na talagang titrabaho nindang marayan asin nakikipagtabangan ang komunidad. So sana dire-diretso lang po yan mga tugang na mga mga espersos ta. Okay? Alright. O paano mga tugang duman sa mga kababayan ta sa aga abangan na lang po nindo ang maging resulta kay ito po na karantahan urugmahan tarabangan kan ako Bicol gibong po ang finals, original finals, duman po mga tugang sa Naga City. Sa ni Jing, sa kunyan? Sa SM ba? O hindi na? Diba? Sa aga yan, sa 19, kaya si partner Al, pwedeng sa aga, yaon na duman sa Naga. Pwede nga, ingon niya na bang magduman na yun. Ayan po tabi, adi. Para duman. And congratulations po in advance sa mga pambato kan Albay. Bring back the bacons mga bossing. Tangani po na yan. Makakalaban na sa mga pambato kang Camarines Sur, Cam Norte, Catanduanes, Masbate, and Sorsogon, Buda Cam Sur. O yan po ang mga magralaban-laban dyan po sa karantahan. Pang 10 taon na po yan, mga tugan na pinagigibo, sponsored ka na ko Bicol Party List. Dagdagan tayo ng istorya. Lipat kita dumaan kay Pading Jomar Bien sa Siyudad ng Tabaco o sa First District. Pade, please come in, Pade. Salamat, Pade. Good morning sa mga parantabay. Luway-luway na nagbabalyo ang nagkapirang mga opisina na nakapwesto di sa sarong building na 2-story sa loob kang compound kan municipal compound kan Bakakay. Bilang preparasyon sa pag-ulag kan sa indang building, parte kan plano ni Mayor Edsel Villesa. Ini ang kinumpirman ngunyan sa DCGB News ni Bakakay Mayor Edsel Villesa sa pagsabi na nakatalaan ng magpuon itong proyekto niya
na ulagon ining lumang 2-story building sa likod kan Municipal Hall kan Bakakay para isalida ang modernong 5 eskalon na building. Susog kay Villesa sa pagkikipag-online ngunyan kan DCGV News na nag-iskusar siya nin pundo sa gobyerno nasyonal na nagkakantidad nin 300 million pesos para sa 5-story building. And parte kani 29 million pesos para sa first phase, iyo ang ipinag-download na digdi sa lokal na gobyerno kan Bakakay para po nanaan proyekto. Inunambitan ni Villesa sa pagkikipag-olay kan DCGV News na sa proyekto niyang ini, paramientos na maapektaran ang o mga nagkapirang opisina, kaya riba ang opisina kang MDRRMO, kan COMELEC Bakakay, Agriculture Office kan Bakakay, maging ang Hall of Justice na kan MCTC Malilipot Bakakay, dahil anta sinda mismo ang nakaokupar ko niyan sa presenting building. Susog sa saya, in kaso na matapos ang bagong programa niya o proyekto, siguradong mahiwas ng mga opisina, ang babalikan kan mga naonambitan na opisina kan gobyerno, asin kan hustisya. Sayang dahil man na ipinagtaong talaan, si Villesa kung rin matatapos ini, alaga sa apuera sa pagsasabi na na-download na ang first phase kayo na 29 million pesos, asin sooner or later makakapunsin na kang proyekto. Ang primerong phase kayo siyempre kay Puan ulagon itong building, kaya ipig is pigkukulukar niya ngunyan sa manlain-lain na lokasyon ining mga presenteng opisina, kaya riba sa pwedeng balyuan itong global gym, asin iba pa na mga pagsadiri kan gobyerno lokal kan Bakakay. Ayo, bago yung building, bago ang building? Oo, lago nito mismo na 2-story. So salida ang 5 eskalon. 5 eskalon, noon. Pero ano yan? Bako man yan sa kabuang kang munisipyo? Bako man, so sa likod ini. Sa likod, oo. So dati ining ang itaas kay ni dating session hall kan Sanggunian. Roger. Ngunyan baga, igwa naman na bagong session hall sa Sanggunian, nakabalyo na duman. So, ang ibaba, so Bulwagan, so MCTC Malinaw, Malilipot. Iyan ang ibaba kanya, on man dyan sa opisina kang COMELEC, kang Agriculture, as in iba pa Padigmar. Ay, marirayan kung magiging... Yung pa so engineering office, yung pa dyan. Kung magiging 5 eskalon yan, di magtigsararo siya ng eskalon. Oo. Wilo. Although bako man nagluluwas na bako man beriglaan, face by face ang ano yan, ang construction kayo ni. Malangani, so initial na ilinuwas is susog sa alkalde, 29 million pesos na dai pangani na bibiding sa mga oras na ito. May naabot ko sa na ini pare na budget na ini. Pero susog sa kay Mayor Villesa, 300 million ang pinaghahagad niya dahil ini ang estimated cost kan 5-story building na pinagplano niya itong duplicate. So at least may notice of cash allotment na di rimatinaan. Oo, mapupunan na. Okay, very good. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Thank you very much. Congratulations po kay kay Mayor Edsel Villesa. Yan po sa espersos na yan na makakonsigin ng kwarta o pondo ali po sa gobyerno nasyonal. Yan po tabi, 300 million pigagad para sa bagong building, 5-story building, pero may dinaulo lang 29 million para po sa first phase. So pwede na paggaba kang building plus siguro yung mga pundasyon na. Yan. Para duman sa mga taga-barangay ta. So anytime soon, ma-start po ang patrabaho dyan. Kaya piganapan na ng mga babalyuan sa mga opisina ang nabanggit. Tangani na makapuo na ang konstruksyon, mga tugang kan nasambit na edipisyo. Standby lang po mga kapatid. We will be back. Gloria, ang kailangan ng bayan sa Segundo Distrito tungo sa pag
Merong kalinga ni Loria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Loria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andes Loria. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinawan doon ni Armed Forces of the Philippines o AFP Deputy Chief of Staff for Personnel Major General Romel Roldan na importante ang civil service para sa nation building asin ang pigagampanan na trabaho kan AFP civilian personnel na kaibanan sa military organization. Ang pahayag ginibo ni Roldan kan panginutan kainian ika-124 na Civil Service Anniversary kan AFP kung saan parte kan selebrasyon ang panunumpa kan mga newly appointed asin promoted civilian personnel. Katakod ka ini sa giraray mananumpa ang mga civilian supervisors kan AFP na patunay kan sa indang dedikasyon para pagsirbiran ang nasyonin may integridad asin profesionalismo. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba, may nalbayis. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Natatabang na poong baga ito, sinda kita
Bukod sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Serbisyong dyan kita, si Trinidad. Siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hoy, mga kapatid! Iyon na pala. Pangyari, sigang kakukuskus ko kang cellphone. Mga kapatid, diretso po kita tabi. Alas 10:11 na. Para po doon sa mga kababayan natin. Magluluto po tabi, mga kapatid. Mga misis, fight na kita. Tanganing areglado na. Pangyari, may mga ano ngunyan sa Malacanang. 2024 Government Outstanding Government Workers Award Rights. Diyan mo sa Malacanang pigigibo mo niyan. Okay. Mga tugang, padagos po ang ano yan. Ispersos ko niyan kan gobyerno provinsyal na marealisar ini po mga tugang na kamautan na makatabang kita sa padagos na pagbawas kang pag-init kang kinaban. Yeah.
dahil po duman sa deklarasyon na nasa climate emergency ang probinsya, di igwaponin mga programang inilatag sa tawang po kan Philippine Movement for Climate Change, Climate Justice, no? Diretso na da po mga tugang an mga esparsos kayan, kasarabay na, iyan po na pagkondukta mga tugang nin Energy Forum o Energy Summit para mga tugang tukaron ang nagkapira ng mga bagay, as in makahanap ng mga investors na magpadalagan po kaya ng mga programa manang sa renewable energy. Babalikan na po yan. Nasa linya na si Karen Nicole Ala. Karen, good morning. Please come in. Good morning kami sa imo. Presente po kita ngunyan digdi sa Legazpi City Convention Center kung sa inyo panginutan ngunyan ni Legazpi City at Mayor Bobby Cristobal ang distribution sa mga nagkapirang barangay sa syudad kan Legazpi nin mga rescue as in emergency vehicles. Sa obserbasyon niya to digdi tabi Idirakmar sa 7 barangay na igwaan syudad kan Legazpi. Nasa 31 ng mga barangay. Karen, sa 70, piraan i-distribute nga yan? 31 lang po na mga barangay anya undigdi. Halaga 31 man na transport utility vehicle anya undigdi na kun kaya tigsararo o sindang didistriburan kini. Iyan. Sabi Direkmar na inexplikar ka ini ni Mayor Cristobal kung nasa 31 sana dahil sa napagkaraman man niya to na ang pundong ginamit sa pagpakal ka ini mga transport utility vehicle hali sa Civil and City Disaster Reduction Management Office o CDRRM. So, as in supposed to be po pala Direkmar, 35 po na bihikulo pala ang babakalon halaga dahil sa nagmahal sa mga unit, 31 na sana so kinayat ang pondo kan CDRRM. So, Direkmar, dagdag na explanation ni Mayor Cristobal, ang pagpiliin da bilang beneficiary ka ining mga rescue vehicle, iyo at dapat na naabot minda ang tiga-apod na score criteria. As in, ang score criteria tabi na itigira sa to ni Mayor Cristobal, iyo ang enot, kung sinda nagpartisipar o nag-intra sa Seal of Good Local Governance, sarong postos po sinda duman, Direkmar. Kung nakapag-submitter population at risk, 1 point naman. Ikatlo, kung igwa po kasi ng sinubmit na BRDDMC plan, as in YDRRM plan, na magkakakuha naman si punto. Tapos po, sa mga karagdagan na score criteria, iyo ang mga hararo yung lugar, considerar man po ninda Direkmar na matawan bali po ang mga naunang bita na naging basa nindang score criteria. Iyan po ang tangan ni Sinda, official na beneficiaryo ka ini. Yan tas sabi Direkmar, presenteng nag-orientar pa ang CDRRM sa punong barangay na yaong digdi kung ano ang mga nakapaloob na detalye o kagamitan na igwa ang transport utility vehicle na ini nilang rescue vehicle. At yung kumpirma sa gila yung sabi Direkmar sa taas, nagpupuna po saro-saro ang pag-distributor kay ni. At sinayag man po si Acting Mayor Cristobal na sa mga yang digding barangay opisyalis, tabangan na mag-explicar sa mga daig na karesibi dahil lang ali mismo kay Mayor Cristobal, may mga nagtaragit po pala na ibang mga barangay. So nasa daig sinda nakaresib sa mga transportation vehicle. Ay, ano yan? Anong mga barangay ang mga recipiente kaya na transport utility vehicle na yan? Actually, Direkmar, presente po digdisi po ng barangay Glen Barcelon kan Dapdap. Barangay Dapdap. Yaw man po digdi ang sa barangay Peñaranda. Si Mape. Yes po. Barangay Buragwis. Si Mamayro. Yes po. Barangay Bitano. Po. And yan po ang mga nakumpirmata pa lang na mga barangay na yaong digdi. Ayan,
may auto na so barangay ni Cap Glen. What is si Cap Mapi, gwa naman. O di, 31 pala niyan, pero may pinagbasihan kung arin ang pwedeng makakuha. Pero although ang target talaga ko, si Tinta di. Si Tinta. Mabakal ko tang 35, tanganing kabanga, baga di. Kundi, day kinaya na naglangkaw sa presyo kang kada yun. Anong klaseng auto yan? Pero po ni Direct Mar na Toyota Light Ace vehicle. Toyota Light Ace. Vehicle po. Yes po. Pero anong itsura kayan? Yung bukasan sa likod? Yes po. Yes po. Ayun, yung ang bukasan niya sa likod. Na may tukawan. Yes po. Anong laog sa laog? Dayman na mga ikipay ngaya? Dayman po. Against naman. Dayman, okay. O sige, basta important. Ano ang tugon ni Mayor Cristobal sa pag-maintenance kayan ng mga bikulo? Dahil pong eksaktong sinabing arog kayan digdi actually there's Mark ni Mayor Cristobal. Dahil lang ang sabi niya, diligwi niya lang po is makapag-explican siya kung nasa 31 na so mga vehicles na yan. Ayan, sa bagay, aram naman yan. Pag-arog ka na may vehicle na sila, magtagama na sila kang pang-maintenance kahan. Ano lamang barangay, adi? Okay. Marno, nagpa-isip man po si Mayor Cristobal na gabus man talagang mga barangay sa Legazpi. Tatawan da talaga. Ayan. Po na ini to first batch na nairasan muna ninda which is 31 vehicles. Iyan, first batch yan. Hali pala yan sa savings can na niyan. City Disaster Risk Reduction Management Council. Yes po. Pirang kantinid ka ang gabos din nabanggit? Di pong binanggit. Direct. Ayun, bakyapot mo daw tabi. Kung pirang budget ka yan. Yes po. Tsaka gurano ang kada sarong auto. Okay. Okay, sige. Santa po si Direct Mar, yan muna po na halit di sa luwas, karang ala di sa GD. Mga tugang dagdabo natong baretay po yan. Ay, good news yan para po sa mga taga Legazpi, Barangay Legazpi. Sa mga barangay sa Legazpi na natawan po kayan. Ang primero pala na kriteria, ito po nag-irentra sa Seal of Good Local Governance. Kapag duman managadang intra ka duman, mga tugang, pigbalidar ka duman, bago karaw-karaw ang preparasyon duman, may mga kriteria po ito, may mga ito na magpapatunay na maurag ang barangay mo. Bago pagkaangkaang ang kapitan. Kasi mga opisyal, di ba? Pagkatapos, mga tugang may plano. Igwaning DRRM plan. Di ba? Tapos may population at risk. Na lista. Arin ang mga population at risk niya. Pagkatapos, mga tugang, igwaning BRRMC na plano at saka may DRR plan. So yan, mga importante po yan, tabi. No? So sa mga recipiente, 31 barangay daw po ito, dahil lang nabanggit po gabos, pakikuha na lang tabi, Karen, kung arin-arin pa yan. Basta nabanggit lang yung Dap-Dap, Piñaranda, Buraguis, saka Bitano. O yan po yung kumpirmadong niya, po duman. And then yan po, nagpaliwanag ang alkalde, acting mayor, Mavi Cristobal, na yan po local fund. Hali sa savings, mga tugang kang City Disaster Risk Reduction Management Council. Pagkatapos, mga tugang, siyempre pinasaran na ng resolusyon kang council. Pagkatapos, yan na po nagbakal ng bikulo. 35 ko daw sa target kundi nagmahal na, kaya 31 sana ang nakonsigir. Yan po na ready for distribution na. Pero may masunod pagadugan. To first batch pa man sana dahil. Ayan po yan. May nagkapiraman garong magiging recipiente dyan po sa Rayong Barangay. Tayan po ang mga pinagkukonsiderar na mga kriteria para makareceive ng rescue vehicle. Ayan po tabi para maray ang pagtransportar kan sa tuya po ng mga kababayan kung in kaso may emerhensya ay di madali sana. Medyo kung halimbawa ma-911 ka pala, hawig pa mabiyayon, ngunyan ikunigwa ka na dyan, automatic. Dapat lang na turuan ta sa tamang paghandling ng pasyente.
ang mga kababayan natin. Saka pag rescue din niya, halimbawa may mga iibakwar, di mas madali mga tugang na makadalagan, makarulunad dyan, asindarahon sa ligtas na lugar na sa evacuation center. O yan ang mga purpose po kayan. Bakuyan na pamasyar. Di ba? At wala, rescue vehicle nga ni. Rescue vehicle. Yan po ang halos sa DRRMC. Okay? O yan po tabi, congratulations. Yan po sa Esparsos na yan, mga tugang. Nakakulaan na tipon kang kami sa Santo Domingo, nakaduwa na garumang kaming bakal ki ambulansya kang panahon. Kaduwa na garumang ambulansya, o bakit tulo na. Haliban yan sa mga savings na yan. Pag full council meeting ang MDRMC, pag may arog ka na may babakalo, napasa na yung resolusyon. Digdi po sa Legazpi 31 na mga rescue vehicle ang pigdidistribute ngon yan, mga tugang duman po sa Legazpi City Convention Center. Kunyan pala nito Toyota Light Ace. Di magayo na mga auto yan at amanon sa natabi. Ngunyan pa sana magpasar na kamo daman sa pag-deliberate kang budget nindo. Tagamahan na para next year, tagamahan na nindo nin pambakal guma. Pang pa-change oil. Tsaka dapat may nakatalagang driver dyan. Tangani na anytime ready na dumalagan ko ning kaso may emerhensya. Na kung may mga i-rescue. Di ba? Tapos magbugtak ning garayan. Tangani day malapa. Ayan po na bikulo. Tapos atamanon. Tangani po na magaloy. Tangani pong magamit kan sa tuya pong mga kabarangay. Ayan po mga tugang, bako yan sa diri kang kapitan, kundi sa diri ang kang barangay. Yan po ang maliwanag dyan. That is property na kang barangay and that property kang kapitan. Ayan po tabi, mga kapatid natin, ang mga good news, mga pangyayari pa sa palibot. Iyo ba yan, sabi tangani, may mga lakdang na yung provincial government. So, yan, may energy summit. Sabi, may marating din mga tugan ng mga investors, pati mga representative ng embahada. Kaya dyan po gigibuon mga tugang sa Oriental. Bada bang kita, Jeng? Sa Oriental? Tulong aldaw. Ako si Paimoy, kung anong sistema. Ma-document. Pagkatapos, pera ka yan, may pigtagama pala na 15 million mga tuga ang provincial government para i-solarize ang nagkapira pong mga health facilities. Yan. Tayo na hagyat man agad baga. Kung talaga ngayang desidido ang provincial government na mag-renewable energy kita, yung Kapitolyo Provincial, yung mga hospital, mga clinic, giribo ng solar. O yan na, may move na mga tugang ang provincial government. Salamaton Governor Grex. Yan talaga, pag nangyari po yan, ay di talagang, sabi nga ni, we walk the talk. Di ba? Hindi lang tararaman ni, kundi uni, may resibo. Na uni. Gusto yung mag-solarize. Uni kami sa Kapitolyo, solar na. Ang ginagamit mi. Yan, di ba? Alright, so dakol po yan ng mga sistema. And then, duman sa tuya pong mga kababayan, garuan ang Alba Electric Cooperative garong may plano naman na mag-implement mga tugang ning reverse metering system. Yan abang-abangan ta po yan. At medyo malmal man ang gamit kayang kundi at isigwan ng plano. Kapag yan po nangyari, so arog sa mga ng mga nag-solar na, so sobra mi duman mga tugang na kuryente na pigagamit sa arong, babakalon po yan kan aliko pag dyan sa reverse metering. Kung di maikipay dyan na pigkakabit, mahal yan. Hindi ko lang kung anong maging sistema, kung kami ang mabakal o sinda. Yan pa ang dapat ng linawon ta. Medyo may kamahalan ito, Jeng. May kamahalan. Okay? O paano, mga kapatid? Ako po, iskan na muna. Ladies and gentlemen, Hindi po sa programa Ngunyang Pungal Daw sa pangalan po ni Papa P. Pio Fernandez ng Bilog na Tropa. Ito po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. Abangan po nindo si Joshua James Bino. Yung ano po mga programa mga tugang para po sa araw mo niya to Ngunyang Pungal Daw.
May mga konti tayong adjustment sa placement po ng tao. So aming boss, si VP Henry, yan po tabi sa Manila for a very important na komperensyang atindiran with the KBP. So kami mawalat digdi, kaya si Papa P sa aga makaiba ng tanan po digdi sa Tingog Kambanuan. Si Joshua, maprograma ngunyan. Sa aga, ano sa aga, Joshua? Ika pa? Pero nga dahil naman, boss. Tapos mapingkion mo, baby, yan si Joshua. Tendo ka, boss. Thank you very much. Bye-bye po. Baala na, baka bukas meron konting biyaya. Sa indong nadangog